Rongpangthir along eviction aputhak alam lapu henlo je hala jitu High Court pen order atengsi alangtum tarik 2 abang eviction po pulo. Lasi laso aputhak alam abang neliphan alanglitum bangso eviction kekhangji aphan nelilong tarik 30 arni 30 June arni nelilong vanglo. Lasi 30 June arni abangke neli ta court, neli court arvang pen neli thanlo, alangtum pulo je laso aputhak abangke neli ta la-an chininelang, ja court order pu labang eviction nangkok thek mene. Lasi laso aputhak abangke neli pen ke nanglitum aphan nangkhang pithe bi un-e sitame CM sir along arju-em nang, chingvai-em nang. Te CM sir alangli aphan chingdamlo pute damrap-et nang lapen nangtum damrap-etlo pute nelitum alam ta klardak longpo pusi alangtum neli hangponlo. Lasi alangtum tarik 1 puthot arni adap phrang dam-an chetong nang pulo. Lasi tarik 1 abangke neli CM sir akehai Tuliram Ronghang alang resident along neli damlo, inghong damlo. Alangtum inghong bom ta vangve ongsi neli phone lolo. Lapen ke phone lodet pen aphi alangtum thak lo, aphi longlo, chingkilong aphi ke alangtum pulo, nelitum vang-ikpo sir, chesik bomlo pulo. Lasi neli bai 7 pen inghong dam pen bai nerkep, bai sirkep pen non ta vangve masi neli bang ako phone lo tholo, "O sir, pini abangke vangvelo, non ta vangvelo, itum along prek kedam si dam rongpo. Apotsi dak ke monong ve arni kangsam kade ajo lom chetong mang sir." Chok ne abangke kede ready lo de, nanglitum aling lo lake. Pu masi neli abangke alanglitum aphan, nanglitum MAC hisape nangklem un-e nangdun-e pulo, neli ke nangdunpo nangklempo pulo. Apotsi neli ta dak ke CM hem na ghonta 2 ke 3 si inghonglo, CM sir mata chetong nang vannoi pulo. Athe alanglitum neliphan nangchoningri lapulo je exam ta, exam apor lo, exam ta non ke exam chengbom pusi laso aputhak apot nangklem pintha pulo, neli pulo thik ase, eviction abangke pangtonkok un-e un-e abang chingdelo, CM sir aphan chingkidam nang lapen ke laso aputhak exam abangke hoito postpone, exam a-sek pina apot eviction abang postpone tahai. Labangke lapuson postpone ji aphan abangke choningri dam nang, la-an abangke sir ta nangklem pi unji bon pu ajoine CM sir aphan thanlo, alangli vannoi chingki nang pu alangli CM sir abangke pulo, amatsi alanglitum si vangvedetlo. Lapen aphi ke tarik 1 ajo an abangke lake sir abang anerlo pen masi hala Hyderabad meeting dokok masi Hyderabad damjilo. Anke neliphan ajo nangbirta lo bai nerkep alom, lapen aphi abangke neli pulo, nangtum anerlo pen at pedap dap chetong nang pada vangvedetlo, non ke sir ta vangvedetlo, neli thang decision nangpi thekdetlo non abangke. Te neli abang lapu keklem abangke neli abangke neli deng ave. Jongjong abangke sitame neli MAC hisape nangtum alam nangpali damlo. Apotsi sir ta vangvoi pu ahut ke nangtum vangvedet apotsi neli thekthedetlo. Tame neli un-an abang nangbor-i pinpo pima. Tame nangtum un-an abang chesik tame je bangso eviction abangke penap dokok ta thek, lasi mar kopima do, tebok terai hem do, donrap do atum an ke cheroi pon si me pusi soteng masi ajo edhak atum cheroi pon bomlo. Cheroi pon laplo. Lasi puthot arni abangke eviction do pulo, sita laso eviction do arjulong pen neli abangke do ekthe sang ekthe si alang pen jogajog bomlo, lasi neli abangke ako phone lo thulo kachingki dam aphan je higher authority pu nelitum immediate atum abangke kachingki dam abangke akehai CM Tuliram Ronghang aphansi nelitum chingki damlo. Alang sir aphan neli phone call lo pen hala neliphan Land and Revenue aphrang EM Amarsing Tisso chingkinoi details longpo pulo. Alang chingki, alangphan chetong aphan chingki damlo, lahai kahalatlo, le permanent alanglitum aphan ladak si eviction, mon eviction bomlo apotsi non kopisi klemdunji ma si pulo, alanglitum aphan pulo, chingvailo CM sir ta na pulo je alanglitum aphan immediate along kaprek tame alongle thik pinang, te kedamtang arni ta alanglitum asonsi chaklo je council pen abangke longle kaprek thik pipo pulo. Longle pipo lapen tovar ta semar pipo, me ta van pipo, lang ta hut pidetpo pusi chesiklo. Sitame ejahak inut banghini longle adalal atum abangke alanglitum padam longdet pusi pu asonsi alam karjulonglo. Sitame nelitum abangke to akon kedamtang damtanglo, non kevang abangke non eviction dam apot non immediate non aphan bebosta kurem pinai pusi un-an prapjin abangke longle abang thik pinangpo sir pusi CM sir abangke instruction non nelitum aphan nangpilo je longle abang thik pinang, la kave atum aphan longle abang thik pinang, me patta ta semar pinang, lapen ke tovar pima, me lang pima ke anil ta semar pinang, klem pinang, lapen ke hem achikim aphan ta tangka tame rapdun nang pusi CM sir nelitum aphan nangpingkhatlo. Laso ateng masi neli ta alang puma chelang dak pusi neli vangtong theng lahai alam chingki bomlo, bang damtong theng ko tame neli immediately Lumbajong youth team aphan toisi, neli unit atum aphan toisi, edhak atum toisi, dak immediately labangke latum relief aphan abangke Theso Jor playground along club ahem do, laso club ahem alongsi alangtum aphan abangke papat do toilo. Ese neli Lumbajong MAC hisape alangtum laso akam klempilo lapen ke limit kopima ke kenangsot ahormu ke hala essential ahormu pen chenglok la kecho kejun pen chenglok alang ko kenangsot ahormu abang neli un-an ke papadordunlo, klempidunlo, atirpal anta neli aja arrange pidun thailo, lapen alangtum la longle tiktak abangke neli si alang archak, everything neli archak lapo pusi neli ahin abangke MAC ahin abang alam chechakanglo, lapen ako neliphan nangpingkhat-etlo pusi neli prapjin pen abangke neli CM sir neliphan nelitum aphan nangpingkhatlo apot, lasi alangli chechaklo apot, lasi sir aphan abang, un-an ke alangli ta, mane sir mane CM sir, Tuliram Ronghang alangli pen abangke labang bebosta pipo pulo, lasi neli ta un-an abangke alanglitum aphan abangke longle thik pipo, longle ri pipo, council pen masi longle abang thik pipo, alang permanent kedo adim. Lapen ke patta tame semar pipo, hem kekim aphan rapdunpo, tangka tame rap pi, kereng tame pidunpo, la ave pinpin atum aphan abangke, la jitu non nahok ta longle ave atum abangke, lasi permanent solution abangsi nelitum non klem pibomlo prapjin within short period angbong pen nelitum klem pipo labangke. Pusi alang chechaklo.